marau hpun ni gaw naw sit tsawm taw ai, i dai gaw hkyen ni kap rai na nga taw, loi grai tsawm ai hku mu ai, ye. Shara shagu Christmas nampan ni ahkyeng rai na, atsit ahpraw grai tsawm hkra rai na nga taw ai. Rai nit dai hta anhte myit masin kata gaw e, kabu ai zawn zawn, pyaw ai zawn zawn nga na i, ning re hkam sha ai ngaw. Dai ni anhte Hkristan ni Christmas ngu na tsun wa re shaloi gaw, Christmas ngu ai ndai gaw, ye, Karai Kasang anhte hpe e hkye la ai lam hpe e madun dan ai, hkye hkrang la ai ndai labau lasang hpe e madun dan ai ndai aten ahkying re ai, ye, madun dan ai kumla re ai. Dai majaw, dai ning na Christmas hta e gaw, ye, n-gun jaw mayu gaw hpa baw re ta nga shaloi gaw, ndai Karai Kasang a hkye hkrang la ai magam bungli hpe e madun dan ai galaw mawa ai shaloi e, Karai Kasang gaw ndai mara raw dat ya ai lam hpe mung madun dan nga ai. I dai majaw, kanu kawa ni hpe e n-gun jaw mayu ai gaw, mara raw dat hkat na Christmas ngu na ga baw jaw da ai. I mara raw dat hkat na Christmas. Mara raw dat ai nga tsun ai shaloi gaw grai loi ai, ye. Rai tim, kaja wa anhte a na sak hkrung hkawm sa lam hta katut sha lai wa ai, byin hkrum hkra mawa ni hpe bai sawn yu, bai sumru yu shaloi gaw, malap n lu ai, ye. Matai htang na zawn nga, pawt mayu ai zawn nga, dai mabyin masa n yang, dai masha wa na lam hpe myit da yang, myit gaw grai n pyaw lam ni, ye. Dai hta e nkau pawt mayu pawt ja re ni gaw, htinghkoi machyung yi hkat taw chyung nga baw nga i, nang gaw nang shrang mi gaw yu yu ga le, nang gaw hkra hku rai na nga na i myit kata gaw e, n pyaw hkat ai mara hpe e dum taw nga ai, ning re lam ni mung nga chye ga ai, ye. Rai timung, Madu Yesu tsun dan da gaw, mara raw hkat na matu, ndai shi a na Christmas ngu ai namchyim gaw hkye hkrang la ai magam bungli galaw mawa kaw nan mara raw dat ai kumla hpe madun mawa ai, dai hpe e, dai ni garan kachyan mayu hku re. Ndai Yesu a na sape ni gaw kyu hpyi na matu n chye ai. Dai shaloi Yesu hpe, "Gara hku kyu hpyi ra na ta?" nga san ai loi, Yesu a kyu hpyi ai sharin ga, kyu hpyi ga hpe sharin ya shaloi e, Mahte laika daw kaba 6 kaji 12 kaw e, masha ni anhte hpe shatai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte mara hpe mung raw kau ya rit, nga kyu hpyi ga kaw e shalawm tawn da ai, ye. Masha ni anhte hpe shut ai mara, anhte raw kau ya ai zawn, anhte mara hpe mung raw kau ya rit. Masha ni shut ai hpe nang n raw ya rai yang, na mara hpe mung Karai Kasang raw ya na matu n loi nga ai, ngu lam hpe e, Yesu a na kyu hpyi ga kaw e, sape ni hpe sharin achyin ya lam mu lu ai. Matut na ha, ndai Mahte laika daw kaba 18 kaji 21 kaw na 22, ndai lapran na lam hpe mung tsun dan mayu ai, ye. Shaloi Petru shi kaw sit sa nna, "Madu e, nye hpunau wa ngai hpe bai shut shut rai yang gaw, ngai gade lang shi a mara raw dat kau lu na rai ta? Sanit lang du hkra rai ni?" ngu wu ai. Yesu gaw, "Sanit lang du hkra sha n rai, 70 e htam sanit lang du hkra mai rai nga ai, ngai nang hpe tsun de ai," ngu wu ai, ye. 70 lang a na htam sanit nga jang gaw, dinghta wu toi yu ga nga jang gaw, 490 lang mara raw ya na matu tsun nga ni, ye. Tsun mayu ai gaw, 490 lang sha n rai nga ai, i, htani htana galoi mung mara raw dat hkat na matu, Madu Yesu gaw Petru hpe e bai tsun ai lam rai nga ai. Ndai gaw e sanit ngu la hpa majaw Petru gaw sanit lang mara raw ya ra na i, nga na tsun ai ta nga loi gaw, Chyum laika gaw sanit sanit na lam hpe yawng grai law mu lu ai, i, dai kaw na lam nkau mi hpe garan kachyan mayu ai. Shawng nnan Karai Kasang gaw ndai mungkan ga hpe e, nnan hpan shalat wa ten kaw na, langai ya, lahkawng ya na, dagu hpan mawa ten hta, 6 ya du hkra shi magam bungli galaw ai, i, 7 ya ngu ai ten hta gaw shi ban sa la ai, i, dai 6 ya ting shi magam bungli galaw mawa lam hta yawng ga hte ara grai hkrak sai, nga na shi hpan da lam hpe myit du myit dik ai lam nga na, 7 ya ngu ai nhtoi hta gaw shi ban sa lam galaw ai, i. Dai hte maren dai Israela masha ni, ya gaw mayam n nga masai i, tinang moi prat gaw mayam nga ai. Loi gaw, Israela la mayam langai ngai hpe gumhpraw jaw na mari la rai yang, 6 ning tup gaw dai mayam wa hpe atsawm mai yam sha ai. Atim 7 ning du ai shaloi gaw mayam dai hpe e wa sanu nga na yawng, angwi pyaw hpa jahpu manu n la yawng dat dat ra ai, aten ahkying nga ai. Dai gaw Israela ni hkan nang hkan sa ra tara re ai. Dai majaw, Petru gaw tsun ai, sanit lang ngu ai ndai gaw, mara raw dat ya ai, sanit lang du hkra re ni? Ngai hpe kalang shut, mara raw ya kalang bai shut, masum lang ram nga jang gaw, anhte pawt wa ye, lang hte lang nga jang, ndai gaw akyang shabyin ai she re, ndai gaw loi mi hpaji madun dat ra na zawn zawn nga na hkam sha wa ai. Dai majaw Petru mung sanit lang du hkra gaw mara mai raw ya ni nga na Yesu hpe san ai ye. Hpa majaw i nga shaloi gaw, ndai sanit ngu ai hta e, Israela masha ni hkauhting hkauna galaw ai, lamu ga galaw, ndai nsi naisi hkai sha loi gaw, 6 ning tup hkai sha na sanit ning ngu ai hta gaw, hpa bungli n galaw ha hkring ai. Shawoi na shaning kaw lu tawn da ai mung, dai hte sha ai, dai shaning bungli n galaw ai, hpang shaning bungli bai galaw ten du hkra, shanhte a lusha sha na matu, hkru hkat hkra Karai Kasang gaw galaw ya ai. Dai majaw, 6 ning tup gaw bungli galaw na, sanit ning gaw hkring ra ai, ye. Dan ni baw sanit ning ngu ai wa hkring ai shaning, sanit lang, ye, sanit, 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 dan ni baw sanit lang du ai shaloi gaw, 49 ning du wa ai, ye, dai hpang e 50 ning ngu ai gaw, Year of Jubilee nga, ye, Jubilee shaning re. Anhte Jubilee galaw ga, yang grai pyaw ga, ya 50 ning Jubilee, 100 ning jaw Jubilee galaw ga, na Jubilee nga na grai pyaw ai, ye. Jubilee ngu ai lachyum gaw, Israela ni chye na gaw, mara raw dat ya re ai. Nang kaw hka kap ai rai yang, yawng atsai awai, dai hka hpe ga shawn tinang gaw gumhpraw grai yak na ni lamu ga nta htingra, ndai hpe e nang kaw naw kan pawng da na law, gumhpraw dai hte naw hkoi ya rit, nga na hkoi la da. Laning mi shakut na wa yu n lu wa, lahkawng ning wa yu n lu wa, Jubilee shaning du wa sai gaw, dai shaloi timung nang n lu wa na shakut na gaw wa taw ai n lu wa re shaloi gaw, dai na nta karan pawng da hpe la da wa gaw, dai Jubilee shaning du shaloi gaw, grai ya nang gumhpraw lu jaw sani jaw rit nga hpyi ai. Grai shakut timung n lu jaw ai law, nga jang, maw na nta karan bai jaw na dai, nta htingbut htingra hpe bai jaw kau ya i, hka hpe shaprai kau ya, ning rai na galaw ra re, ye. Dai majaw nkau masha ni gaw, na Jubilee shaning du wa na, langai ning hkawng ning ra re gaw, gumhpraw grai yak ai law, nga na gumhpraw hkoi yang, n kam hkoi ya, hpa majaw nga, Jubilee shaning du wa yang, ngai tam n jaw, ngai tam mawp sha kau nga na, n kam jaw ai ni, Israela ni kaw mung nga ai. Dai majaw, Mawshe a tara hta tsun da gaw, n re ai, n hkoi ya hkum rai, na hpunau wa yak na nang kaw sa tsun yang, hkoi ya u, Jubilee shaning du na, n lu jaw jang mung, shaprai kau ya u, a laga jaw kau ai hku e, dan re galaw kaw na, mara raw dat hkat na matu, Israela ni kaw tsun ai htung nga ai. Ya Madu Yesu bai tsun ai gaw, n re ai da. Sanit lang pyi n re, htam 70 i ndai, 70 a na htam sanit mara bai raw ya, raw ya rai u, nga shaloi gaw, mara raw dat hkat na matu, sharin ya nga ai, ngu hpe mu lu ai. I ya, Christmas shata mung re hte maren, ndai Yesu shangai wa lam hpe mung tsun dan mayu hku re, ye, Yesu shangai wa lam nga tsun ai shaloi gaw, Mahte laika kaw e, Yesu a na ahtik labau hte na Mahte laika i ga shaka ningnan de hpaw dat re shaloi gaw, Mahte laika kaw na hpang na hti wa re shaloi gaw, kalang ta Madu Yesu a na ndai ahtik labau hpe e gawn dan ra lam hpe mu lu ai. Ye, ndai Yesu a na labau gawn dan ai kaw e, Abraham kaw na hpang mawa ai Dawi du hkra rai yang, ban 14, ye, dai hpang e Dawi kaw na e, ndai Babilon de bawng dung mawa ai Yoshia na kasha, ye, ndai Yehkonia na lakhtak du hkra rai yang, ban 14, ye. Dai hpang e ndai Babilon kaw bawng dung na Madu Yesu shangai wa aten ahkying du hkra bai yu yang, ban 14, ndai 14, 14 na Yesu a na shangai mawa ai, shi a na labau ru sai ni hpe e tsun dan mayu ai. Ye, kalang lang anhte Chyum laika hti ga nga yang, ndai malawng maga ngai hkau ai manang ni gaw, shakawn kungdawn e gaw galoi mung hti ai da, lani mi n law htum daw ba langai, tinang alut lu hpe galoi mung hti ai, nga ye, ga shagawp laika galoi mung hti ai, nga na ga ai. Rai timung, kaga laika ni gaw taw ga yang n chye na ai da, dai majaw n hti ai, nga ye. Rai timung, ndai kaw e, Karai Kasang a mungga hpe hkum sumhpa chye na na matu gaw yawng hti ra ai, ngaw. Ya Yesu a na ndai labau hpe e yu ai shaloi mung, Yesu shangai wa labau ndai Abraham kaw na Hkristu ngu ai Yesu shangai wa ten du hkra na, shanhte a ru sai ni hpe tsun dan mayu ai, ye. Abraham gaw Isak hpe shangai ai, Isak gaw Yaku, Yaku gaw Yuda, Yuda gaw ndai Htama hta e Hparet hte Zeret, Hparet gaw Hezron, Hezron gaw Aram, Aram gaw Aminadab, Aminadab gaw Nason, Nason gaw Salmon, Salmon gaw Rahab hta Bua, Bua gaw Ruhta hta Obed, Obed gaw Yese, Yese gaw Dawi e shaprat ai, nga na ban 14 hpe na kaw mu lu ai, ye. Dai hpang e Dawi gaw Uria madu jan ngu ai hta Shawlumon, Shawlumon gaw Rehobowam, Rehobowam gaw Abiya, Abiya gaw Asap, Asap gaw Yehosaphat, Yehosaphat gaw Yoram, Yoram gaw Uzia, Uzia gaw Yotham, Yotham gaw Ahaz, Ahaz gaw Hezekia, Hezekia gaw Manashe, Manashe gaw Amon, Amon gaw Yoshia, Yoshia gaw Yekhonia hpe shaprat ai. I dai kaw du hkra, Yekhonia ban kaw du ai shaloi gaw, Babilon de Yuda masha ni yawng bawng dung ma wa ai. Dai kaw du hkra, ndai shanhte a na ndai generation gaw 14 re ai. Ye, dai hpang e Yekhonia na kaw na bai hpang na e, Babilon kaw bawng dung nga ai ten hkying hta, Yekhonia gaw Salatila, Salatila gaw Zerubabela, Zerubabela gaw Abiyu, Abiyu gaw Eliakim, Eliakim gaw Azura, Azura gaw Zaduk, Zaduk gaw Akhim, Akhim gaw Eliu, Eliu gaw Eleazar, Eleazar gaw Mahtan, Mahtan gaw Yaku, Yaku gaw Mari a madu wa Yawsep, Yawsep gaw Yesu nga na n tsun da ai. Ye, Mari gaw Hkristu ngu ai Yesu hpe shangai wu ai, nga na, ndai gaw Mahte laika daw ba 1, kaji 1 kaw na 16 lapran e, Yesu a na generation hpe e hkai dan ma wa ai. Dai kaw e laklai ai gaw hpa baw mu lu ta nga loi gaw, kaga ni kaw e, dai wa na dai hte hkan la na kasha nga na madu jan ni na mying n tsun da ai. Na gaw madu jan ni na mying tsun da gaw maroi manga hpe e mu lu ai. Dai manga kaw na Mari n lawm ai ndai maroi mali hpe e lakap na yu ai shaloi gaw, mali hte nan virgin ngu ai concept kaw na arau dinghku de na shangai wa lam n nga ai. Dai mali hte gaw dinghku de da ngut sai rai na kun, shawng la hte arau nga na madu wa si mat rai na e, ndai la wa bai hta la rai na du wa rai na kun, shing n rai yang, ndai shawa num galaw sha re kun, ning re baw, n hpru n mai re num mali a na mying hpe alak mi rai na, ndai Mahte wa gaw ka tawn da lam hpe mu lu ai, ye. Ndai hpe yu ai shaloi e, shawng nnan na gaw Yuda na lam hpe yu ga, ye, Yuda ngu ai wa gaw, shi kahpu nau Israela amyu 12 nga, ye, Yuda hkan nau ni 12 nga kaw na, ndai Yuda ngu wa gaw, ndai Hkanani masha Shu'a a na shayi sha hpe la ai, amying gaw n tsun da, ye, Shu'a nga wa na shayi sha hpe la ai. Dai hpang shi gaw shadang sha masum shaprat ai, Era, Onan hte Shela ngu ai shadang sha masum lu ai. Hkan nu wa ni grai pyaw hkra rai na nga taw ai. Dai ten e kasha Era na matu anum la ya ai, i Htama ngu ai num hpe la ya ai. Rai timung, ndai Era ngu wa gaw maga n gap ai, da, Karai Kasang a ga n madat ai majaw, Karai Kasang gaw shi hpe pawt na shi nsa hpe e dawm la kau ya, asak hpe dawm la kau ya shaloi gaw, Israela htunghking nga ai hte maren, kanau Onan wa gaw bai jaw sha ai, i bai kahkyin ya ai. Kahpu a na madu jan hpe, Htama hpe e la ya ai da. Rai timung, ndai Onan wa rang gaw gara hku bai myit dai ta nga shaloi gaw, ndai kashu kasha lu hkra rai na galaw yang, shi kasha n re, kahpu a na ru sai dagraw na re majaw, amoi yawng ga de gaw, kahpu a kasha nga na garan jaw ra na rai re shaloi gaw, Htama hte arau kanawn mazum ai shaloi, ma n lu hkra galaw kau ai da. Dai hpe e Karai Kasang gaw n ra ai da. Dai majaw, Onan a asak hpe mung sat kau ya ai, i dawm kau ya ai. Dai shaloi e, Yuda gaw mau sai, ngai gaw kasha masum sha nga ai. Num ndai hte jaw sha ma, gam wa ngu na Era si mat, manaw ngu na Onan mung si mat, ya Shela sha nga sai. Shi hpe bai jaw sha yang, num ndai gaw la sha num re kun, tam si mat, n mai jaw sha sa na re, nga majaw she, Htama hpe e, nang gaida jan hpun palawng hpun na, na nu na wa ni nta de naw nhtang wa u, ya ni kasha Shela kaba jang she, nang hpe jaw sha na, nga na, n kam jaw sha majaw, Shela kaba wa tim n jaw sha ha, woi nga tik rai na, n jaw sha nga taw nga ai, dai hpang e, Yuda gaw shi madu jan si mat ai rai, grai yawn ai. Yawn na bai bran wa re shaloi gaw, shi a na sagu sun de, sagu mun rep ai de e, shi gaw sa wa ai. Dai de sa wa na, lam hpe e, kaga masha ni gaw Htama hpe wa shana ya ai. Na gu dai de sa wa na re da, nga loi, Htama gaw shi a na gaida jan hpun palawng hpe raw kau na she, shawa num hpun palawng hpun na mare chyinghka kaw baw magap na sa dung taw ai da. Dai shaloi Yuda gaw mare de shang wa yang, shawa num hpe mu na, "E, nang kaw ngai shang na, hpa baw jaw ra na?" nga loi, "Sagu langai jaw na da, dan jang jaw rit," nga na, sagu hpyi loi, sagu n lawm shi ai da, ya, o ya, sagu sun de, sagu ning rem ai de ngai sa na. Dan jang gaw, lama mi jaw da u, hpa baw ra ai, nga loi, shi na sumdoi ai, i ndai daw hkrawng, shi na dazik, ndai ni hpe e hpyi tawn da ai da, hpyi tawn da na she, dai shawa num hte e wa pyaw la na, Yuda gaw shi a na sagu mun rep ai de sa ma wa ai, ye. Dai hpang e, shi a na ndai sagu lawng kaw du ai shaloi, mare chyinghka kaw e da shawa num ngai nga shi hpe e sagu ndai sa jaw u da, dan na ni na arai ni bai la wa rit nga na shangun ma hpe shangun dat ai loi, shangun ma gaw mau ai e, anhte mare kaw shawa num n nga ai. N re law, nga law nga na, ngai myit sha dai kaw shi hte arau nga ngut sai, ndai sa jaw u nga loi gaw, shi mayam mau sa yu ga taw nga na, sagu hpai na sa loi kadai hpe mung n mu ai, dan na n jaw byin ai, bai nhtang wa loi, shi gam maga hte shi rai sanu ga nga na, Yuda gaw malap mali rai na nga mat ai. Rai timung, shata masum mali na wa hpang e, na kanam Htama gaw htaw na um na sin rai na hkum gawng li wa nga law nga loi gaw, ka ndai gaw Yuda htunghking ndai, anhte Israela htunghking hku nga jang, nlung hte kabai sat ging ai rai sai, nga na she, tara sa jeyang na matu, kagu ndai Yuda wa gaw, nlung hte kabai sat na matu, Htama kaw e du wa ai, i dai loi Htama gaw, ngai shut ai da, ndai wa majaw ngai na um na sin byin ai, nga na Yuda na daw hkrawng sumdoi ni hpe shaw dan, dazik ni hpe madun dan de shaloi gaw, Yuda kajawng mat ai, i ni kasha hpe ngai n gam jaw sha majaw, ya ndai dingbai dingla ngu na gaw ngai kaw du wa ra ai. Ndai wa hpe sat na malai ngai hpe mahtang sat u, shi mara nga hta ngai mahtang mara grau nga ni nngai, nga na ndai Htama hpe e nlung hte n kabai sat ai hta shalawt kau dat ai. I dai gaw e Htama gaw ma marun, ma hkum gun na e ndai Hparet hte Zerek hpe e shangai wa re ai, i ndai gaw kagu hte kanam hte n myit mada ai, i byin na, byin u ga ngu na da sang galaw gaw n rai timung, ndai gaw byin mat ai lam rai nga ai. Dai kaw na e, ndai Hparet a amyu hpe e lakap na bai yu hkrat wa ai. Dai hpang nambat lahkawng ngu na gaw kadai bai re ta nga loi, Israela amyu masha ni ndai Karai Kasang jaw na ngu ai lamu ga Hkanan mung de e wa gasat la na matu, kinyu sa yu ai, kinyu lahkawng dat ai Yawshu gaw. Dai kinyu lahkawng gaw dai sa yu re shaloi gaw, ka ndai lamu ga Karai Kasang jaw na ngu grai hkrak ai, mare bunghku mung grai nga ai nga na sa kayin yu ngut sai, bai wa re shaloi gaw, mare chyinghka pat sai, i dai loi shan lahkawng wa shingbyi nga ai gaw, ndai shawa num Rahkap a nta kaw e wa shang na shingbyi nga ai. Loi Rahkap ngu ai wa gaw, shawa num galaw sha hte maren la shagu hte shi yup na, la shagu hpe shi gaw welcome galaw ai re ai. Mare bunghku a na makau kaw e shi nta nga ai ngu hpe mung, Chyum laika kaw mu lu ai, ye. Dan yang gaw dai kinyu lahkawng hpe shi gaw mayun na makoi da ai, rai timung ga shaka la da ai. Nanhte hpe Karai Kasang gaw ndai lamu ga jaw na re hpe ngai chye ai, da. Dai majaw, lani mi Karai Kasang nanhte hpe ndai lamu ga jaw shaloi, nanhte wa gasat la shaloi, ngai hte ni nta masha, ni nu, ni wa, ni kanau ni hpe hkum sat ya mi, ya nang hkawng hpe ngai makoi da zawn, ya nanhte ndai mare hpe wa htim gasat ai shaloi, an nu wa ni, anhte nta masha ni hpe mung makawp maga ya rit, nga na, shawa num Rahkap gaw hpyi shawn ai. Dai loi kinyu lahkawng mung mai ai da. Ya nang anhkawng hpe shayu dat ai, ndai singri ahkyeng gyit noi na mare bunghku a shinggan de shayu dat ai zawn, na nta gaw ndai ahkyeng law re, ndai singri ha gyit noi dau, dai nta gaw e, na nta masha nga ma nga yawng ahte dai kaw bang dau, dai nta hpe gaw anhte n sa gasat na, n sa zing la na da. Rai timung, lam gaw n dum shami, na hpunau ni, na kanu kawa langai ngai n dum shami shinggan kaw nga na sat hkrup ai rai yang gaw, dai mara anhte kaw n du u ga, nga na ga shaka yin la hkat ai, i shawa num hte na ga shaka yin la hkat ai. Chyum laika kaw e hkrak ai na, dai kinyu lahkawng na langai mi nga na gaw n tsun da ai. I rai timung, Chyum ninghkring malawng maga tsun ai gaw, dai kinyu kaw na langai mi gaw hpang e Rahkap ngu wa hpe e dinghku di la ai, nga i dai gaw Salmon re ai da. Salmon gaw Rahkap hte e dinghku bai de na Bua hpe e shangai wa ai ngu lam hpe ndai kaw mu lu ai, ye. Dan yang gaw, Bua ngu ai wa na lam hpe bai yu shaloi gaw, lu pyaw ji re ai da. Hpa majaw i nga shaloi gaw, Israela amyu ni kaw e sai kayau tawn da ai. Yerihko mare kaw na num a na kasha she re ai. Dai wa gaw shi kanu gaw shawa num galaw lai wa, shawa num a na kasha re nga na, kadai Israela mahkawn ni mung shi hte dinghku de na matu n tsun da ai da. Shi gaw lu pyaw ji hku na nga taw ai. Dai ten e she, ndai Ruhta laika kaw na hku bai yu ga nga yang gaw, Elimelek ngu wa, shi na madu jan Naomi hte na kasha Malon hte Kilion mung lu ga, Betlehem ngu mare kaw hku hku wa sai. Dai majaw, dai kaw na hku hku ai de htawt saka lu malu sutgan ni yawng htawm na he, htaw Moba mung de sa nga na dai kaw e hku hku ai hpe koi yen ai da. Dai ten e Elimelek mung si mat, shi a na kasha Malon hte Kilion mung si mat. Rai timung, Malon hte Kilion gaw dai kaw na Moba num yan hpe la ai, i Ruhta hpe e Malon wa gaw la ai da. Malon a madu jan Ruhta rai nga. Dinghku de ngut na kasha n lu ai sha nga taw re shaloi, Naomi gaw ga ya Betlehem de mangai ngai wa sai, ngai bai nhtang wa sa na, nga na wa loi, kanam yan mung hkan na, nga na hkan ai i, kamoi gaw tsun ai, nang hkawng hpe ngai kasha bai n lu shangai ya sai, da ya ngai dinghku de na ya ma hkum rai na bai shangai tim pyi nang hkawng dai wa shabrang du hkra la na matu n htuk ai, da dai majaw na nu na wa nta de wa sanu, nga na lahkawng yan e wa kau hkun ai, i kana jan gaw wa mat ai. Rai tim Ruhta gaw n wa ai, da shi kamoi hpang hkan nang tik tik da, nang si ai sha gaw ngai si na, na garai gaw ni garai de ga, na amyu gaw ni amyu de ga, nga na kamoi gaw hkan nang tik tik re shaloi, kamoi gaw Ruhta hpe e Betlehem mare de woi wa ai, i ning re woi wa re shaloi e, myit na lu pyaw ji ngu ai bu a hte e, shi a na lamu ga gaw e, Ruhta wa gaw, ndai hkauling hkan lahkawn na masha ni dan la ngut ai am me hkan hta hkawm ai gaw e, bu a hte e wa hkrum ai, i dai majaw, bu a hte bai dinghku de ya re na, kasha Obed ngu ai hpe shangai wa ai, i tsun mayu gaw, Yesu a na ru sai ngu tsun loi, anhte myu Wunpawng sha ni re pyi naw gaw, dinghku de ga nga jang, ru sai gawn ai, ya, shi na ru sai tsawm ai kun, hpa majaw i nga moi gaw, nat jaw ni re majaw, hpyi lu ai law, kaning re law, ai, dai ru hkyi n tsawm ai, n mai ai, nga na grai yu ai, i moi na ni. Ya ndai Hkristan dai wa hpang gaw, dai hku n yu ai, nga de, shi kanu hpe naw yu ga, hpa majaw i nga num sha nga jang gaw, kanu hte bung ai, kanu kyet jang sha kyet na, kanu myit su jang sha myit su na re, nga na naw gawn ai, i, na wa gaw loi se le se kye re, shi hte gaw n mai na re, nga na ning na gawn ai. Rai timung, Karai Kasang gaw mungkan masha ni hpe hkye hkrang la na matu, mungkan ga de e masha hkum dagraw na matu shi kasha hpe dat ai shaloi e, ndai ru sai ni asan re hpe gawn ging ai, e, rai timung, kalang dinghku de ngut ai, gaida jan zawn re hpe kalang bai kahkyin la re kaw mung shang ai, e, shawa num galaw sha na nga taw nga ai, dai hpang e Israela ndai Salmon la hte bai dinghku de na nga taw kaw na, ru sai hku nga jang, ndai gaw ru hkyi n tsawm ai nga kaw na mung, Karai Kasang gaw lata la ai, e. Dai hta grau na gaw Moba ngu ai hpe bai yu re shaloi gaw, Moba ngu ai ni a ru sai gaw ndai Lot a na kasha lahkawng, e, numsha lahkawng lu ai. Sodom hte Gomora mare hpe wan nat kau na re shaloi, ndai Lot a nta masha ni hpe lawan hprawng mu, ana hprawng hkun loi, Lot gaw lit nye ai, e, gau ngwi taw, shi madu jan paren gaw, ayi, ni sutgan ni nga n ja nhpra hpang de kayin yu shaloi, jum shadaw tai na a mat ai loi, numsha lahkawng hka lawt ai, e, dai numsha lahkawng hte e, Lot gaw hprawng wa re shaloi e, kana yan gaw tsun ai, shanhte nga ai Sodom, Gomora ngu mare pyaw de kai yawng ma sai ya, anhkawng gaw awa ru sai matut na la n nga sai, dai majaw, awa hpe tsabyi nang hkra jaw lu na, awa hte arau yup na, ru sai hpe la ga, nga na, kana jan shawng shang yup ai shaloi, Moba ngu ai kasha hpe shangai wa, dai gaw Moba ni a na kaji kawa tai wa ai. I kanau jan bai hpang shana kawa hte tsabyi jaw lu hkra na, kawa n dum re shaloi, kawa hte wa shang yup na lu wa ai Amon amyu re ai. I sum yu gaw kawa hte kasha hte e na, ning rai na, matsat shabat re, ru sai ngu na gaw e, Moba num tai wa ai Ruhta hpe wa, hpa majaw Yesu na ru sai gaw e, shalawm a ta, nga na complain tet ai na zawn re lam ni gaw nga ai. I rai timung, Karai Kasang gaw mungkan shinggyim sha ni hpe hkye la na matu, ndai mungkan ga de Yesu hpe dat dat ai shaloi e, ning re awu asin matsat shabat e nanhte a htunghking hta e n hkan ai ning re kaw pyi naw gaw Yesu hpe shangai ai. Nanhte mung chyoi pra ai ni n re ai. Rai timung, nanhte mara hpe raw ya na matu, ngai nan ning rai na sa ai, ngu ai kumla hpe, Christmas ten e Yesu shangai wa hku na, Yesu a na ndai ru sai hku na, madun dan mawa lam hpe tsun dan mayu hku re ye. Hpang jahtum gaw ndai Dawi na lam hpe yu shaloi gaw, Dawi gaw madu jan grai law lu ai ye. Shawlu ngu ai hkawhkam wa na shi sha hpe mung shi lu tawn da ai. Dai hpang e Nabala ngu ai, loi bawnu n gring ai sahte wa na madu jan Abigila hpe mung lu tawn da ai. Ning rai madu jan grai law lu tawn da kaw na pyi naw gaw, ye, Bathsheba hte naw shut ai. Uria na madu jan tai ngut ai. Bathsheba hpe ra na, Uria hpe mung sat kau ai, majan kaw sa si hkra galaw kau na madu jan hpe zing la kau ai. Israela ni na tara hku nga jang, tara kanu 10 na tara lahkawng hpe tawt lai, masha hkum sat, masha sat kau sai, shi ta hte n sat timung, si na hte shi shangun kau dat ai. Lahkawng ngu na gaw masha num hkum shaw ngu hpe, masha num mung shaw kau sai. Tara kanu 10 kaw na lahkawng hpe tawt lai kau sai. Dai majaw myihtoi Natan wa gaw sa pawt ai, i, kai ngan ai, hkawhkam wa gaw rai taw, n tsun yang gaw, n mai na sa tsun ai shaloi, mau moi hte sa tsun dan ai, i, ga mare nngai gaw e, htinggaw lahkawng nga, nngai wa gaw grai sahte ai, nngai wa gaw grai matsan ai. Dai sahte nta wa ndai manam du re shaloi we, shi sagu bai na masat jaw na lahpawt na, dai matsan e nta na, langai sha lu ai sagu kasha hpe la na sat na jaw sha ai, nga shaloi, Dawi grai pawt ai. Dai wa gaw si ging ai wa nan re, dai wa hpe gaw sat nan sat ging ra ni, mungdan kaw dan ning nga, kadai re ta, nga shaloi, myihtoi Natan gaw, kadai n re ai da, nang hkawhkam nang nan re ai, nga na tsun shaloi, dai shaloi hkawhkam hku na nga jang, kaya na pawt na, Natan e nhtam hku mung mai galaw ai, i rai tim Dawi gaw shagrit shingnyam ai. Ngai shut ni nngai law, Karai Kasang e, ngai ndai mara hpe ngai galaw kau ni nngai, nga na yin la ai majaw, Karai Kasang a pawt bu ai gaw Dawi kaw n du ai, i, tawngban ai, yin la ai majaw, mara raw kau ya ai. Shi hpe sat na malai, shi a na kasha Bathsheba hte arau shut ai, nggi ma ngu na wa e sat kau ya ai, i, ma dai gaw sanit ya de si mat ai. Dai hpang e matut na bai lu ai kasha gaw e Shawlumon lawm ai. Dai wa hpe Israela hkawhkam shatai na, Shawlumon a ru sai hpe matut na bai ndai Yesu shangai wa gaw e bai jai lang mawa lam hpe mu lu ai. I dai majaw, anhte gaw nang ngai gaw kadai mung dinghpring ai, ngai gaw grai ngan re kangka ai nga ni gaw n nga na re, shut chye ni grai rai ga ai. I rai tim, tinang shut ai hpe e dum na, hpyi nyem na tawngban yang gaw, Karai Kasang gaw mara raw ya ai garai rai nga ai. Dai majaw, anhte shada mung, grai tsawra na tsun yang, tinang tsun ai ga hpe n madat yang, grai pawt ai i, hpa majaw ngai tsawra na daram ting akawng tawn na tsun yang, wa hpa majaw shi wa n madat ya i, nga na pawt ai. Dai pawt na, dai pawt ai wa kalang da n bran hkraw ai sha, matsing da ai, n dum shami mara hpe n raw ya zawn rai na, byin chye ga ai. I dai majaw, ndai Christmas hta e gaw, mara raw dat hkat ga, i, ndai Christmas ngu ai gaw, Karai Kasang gaw anhte hpe hkye la na matu du sa shaloi e, mara raw ai kumla hpe madun na, anhte a yubak mara hpe e hkye mawai shaw la ya sai re. Dai majaw, anhte mung, anhte a shapyit ai, n dum shami masha a mara hpe matsing da hkrup ai rai yang, ndai Christmas kaw na gaw mara raw hkat ga, i mara raw hkat ai Christmas tai ga, ngu na n-gun jaw mayu ai, hpang jahtum chyum ga ndai hte hpungdim mayu ai. Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 32 hta e, nanhte shada da, mai kaja ai, matsan dum ai, myit madun hkat nna, Karai Kasang gaw Hkristu hta e nanhte a mara raw dat kau ya manit dai hte maren, nanhte mung shada da a mara raw dat kau nga mu. Yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga law.